champán. Awe, nos no kier cansa e curpa, Toch nos ke cuenter mundo cu dos man. Un ta presta mucho, no nos no ta prestando mucho. Mas un cos cu por drecha, nos sinti nu pe. Mas un cos cu lo cambia, nos sinti nu pe. Tula warda no wak ainda, ya cu nos tin algun cos di drecha, kere cu nos ta trahando duro. Nos tin hunto cu nos señor Mirto Laclé, bo ta tabata awenochi, ki bo opinion ta riba e keynote speaker cu tabata ta Jocelyn Clemencia? Excelente. Jocelyn ta un persona conoci, no desde awenochi, mi ta tin e honor di siman pasa a sostene un entrevista cune pasobra paralelo na Tula, Loke ta hasiendo, loke ta hasi kinan aña pasá nos hasié, si hasié dia diesshete kinan nos hasié dia diesnuebe. Mi por bisa esaki tabata un parti ku na Aruba ku a disidí, manera nos ta bisa, pa hasiele tresé dilanti. Dikon? Pasobra na Aruba tambe ta tin e mito òf e ta eksistí pa hopi hende ainda ku no lo tabata eksistí sklabitut. Siendo ku na 2008 eksposishon di sklabitut a demostrá esaki klaramente. E ora nos bisa sklabitut e palabra manera awe nochi bin dilanti, no, no ta katibo sino ta hendenan ku nan a sklabisá kontra nan boluntat, a ronsel nan i trese nan manera bisa den e door with no return pa a bin e parti di akinan. Joseline awe nochi a mustra klaramente ku nos tin ku bishita nos isla, nos ta papia pa tur e islanan, bishita e luga wak bo bario, Bo sa ken bo ta? Bo ta bai bek den pasado e pa e traspaso di historia, kontamento di kuenta a traves di nos antepasadonan pa nos konosé nos presente pa sa unda nos ta bai. Anto manera el a splika e ta algo ku nos tur tin ku sinta pensa i loke e mensahe awe ku tabata hopi kla ta nos ku ya kaba por disé ta madurá un sierto edat kaba. E idea ta pa traspasá e konosementu aki na e hóbennan pa nan konosé nan historia tambe pa asina ei sa ken nan ta di bèrdat. Sí, i awor nos ku ta birando opa ku omanan, nos tin ku konta nos nietonan tambe, no solamente fe buki, sino di loke nos a pasa, nos famia a pasa. Anto nan ta haña un mihó bista di ken nan famia ta ta i ken nan mes ta. Eksakto, i awe Joseline e grandi ku el a hasi ta El a pasa historia, el a menshoná den for di Tula bin dilanti 1895 para lega na Elis Juliana, un persona, manera nos sa manera el a bisa, un meesteronderzoeker, pues un investigador, un maestro den investigashon huntu ku Brenneker, ku a mustra i a pone asina hopi herensia ku nos pa motibo, mi ta bisa, di ta druk, tin bes no sa kiko Elis Juliana a nifiká pa nos. I esaki ta un di, mi ta bisa awenochi tabata mas un homenahe tambe pa elis. I aki bo ta mira e grandesa di Joselin, ku el a trese e antepasadonan dilanti, anto pone su mes un banda, loke el a mustra ku ta loke e ta hasi e ke kompartí ku otro. I esaki ta un grandesa. Bon Mirto, si nos wak bon tambe, Ruba e otro islanan, pero awor aki nan nos a drenta un epoka nobo pasobra mira kon nos ta tur huntu, manera ruman, manera semper nos tabata ta. Un ta bunita? Exacto. Y esaki ta manera mi ta bisa e region Caribense, pasobra ta un region migratorio. Na Aruba, na Corsou, mi ta corda un di e canticanan di tumba caminda Mister, laga nos yama e Mister John, mi ta corda e titulo caminda ta mustra hendenan ca migra for di islanan di ingles con nan ta comparti na Corsou. Na Aruba no ta otro. Awor aki desde 86 nos tin un grupo, mi ta bisa nobo cu despues di dies aña nan ta Arubano nobo. Pues laga nos bisa ta e grupo di Latino Americano. Na Corsou, ora bo ta na, mi ta duna na Key West, bo ta mira Petronia Street, bo ta na Panama, bo ta na Colombia, Cartagena, nos tur caminda tin forte ta un historia nos tin cu ta comparti. Anto manera Doctor Armin Schwegler, un catedratico di Irvine University na California bisa ami, n'e momento cu e ta na Corsou den haf, el a bin topa un hende cu el a topa na Palenque, cu ta e pais natal di Ket Pambele, si nos por corda, ku ta un di e gruponan korekto. E pugilista ei, Ket Pambelé, ta di Palenque, San Basilio, ku ta 45 minuut for di Cartagena. Anto el a topa un hende idéntiko ku el a topa ayanan, pasobra el a hasi estudionan. Ta un. Un mi ta bisa konglomerashon di hende ku 300 aña pasá, awor aki na 2011 nan ta bai selebrá esei, ku ta 300 aña pasá ku nan a sali hui fe di e garanan di e kolonisadornan pa por tin nan libertat, pa por ekspresá nan lenga ku ta Palenke, ku ta e úniko otro lenga krioyo di base hispániko ku nos ta kompartí. Ta dos tin, ta Papiamento i Palenke. I e bunito loke bo bisa nan ta e unidat ku tin. Loke ta uni nos, ma mi ta bolbe ripití esaki, ta e identifikashon, e idioma ku nos ta kompartí e trese milenionan ku ta biba na Aruba, Kòrsou, Boneiru i na Hulanda. Tu den tur sanger, manera nos ta bisa ta kore sanger genuino antiano, arubano, kon ku bo ke yam'é karibense. Pues. Bon Mirto, bo tin un kos klave si no, pasobra nos hendenan di nos TV nos ke kompartí ku nan Hopi kos. Ora bo ta na Hulanda, e parti historico aki nos tin di bolbe sinta hunto pa nos sigui comparti cu e publico pa nos asina nan enriqueci nos mes. Sí, mi tabata tin un conversacion cu Minister Plenipotenciario tanto na Cas di Aruba como na Cas di Corsou. Pasobra manera mi dice cu ora bon, m'a haci referencia na Ronnie Martina, m'a haci awe m'a papia cu señor Candelaria. Pero ta un historia di 35 aña cu mi conoce como studiante y semper mi ta bisa m'a m'a rindi homenahe na Ronnie y tambe na señor Jorge Labadie. Pues ta hopi cos comun nos tin pa comparti. Y kico ta miho cu sharing, pa comparti? Na nos TV, bo tin un compromiso cu nos. Semper mi ta dispuesto pa haci esaki, señor Tico Vos. Danki. Querido televidentes, bosan mester mira e Mirto ora ta aki nana, nos ta bay topa cune pa comparti cu bosan mas cosnan interesante.